Helo pawb, fe enw I yw Griff Gwych a dwi'n nôl efo... Dwi'n mynd i alw yn episode, diolch byd oedd yr rhaglen teledu. Gobeithio, ydych chi'n meddwl. Anyway, da ni nôl efo Minecraft. Os da chi'n cofio tro dwytha, oedd fi wedi gwneud compleinio am faint o annoying oedd meinio coedan heb accent yn Minecraft. Ac oedd fi wedi mwydro lot. Ia, dwi'n gwybod. Iawn, so wnaethon ni orffan off efo fi'n ffeindio rhyw fath o main yma mawan. So, beth sy'n cool iawn, sa fi'n gallu gwneud, fatha staircase fel yma. Dwi'n gwybod, diolch fatha VIP staircase fatha I celebrities neu rhywbeth. Ydy celebrities even yn chwarae Minecraft? Sorry. Probably staircase. Whoa, gweitha! Oh, God, 6. Disgyn yma rwan. Nith hwnna neud. Okay, mae'n neud efo hwnna. Mi'n iawn hwnna. Okay. Be sydd lawr yma? Dwi probably mynd I gael drwbl. Wait, zombie! Damn it, mae'n cymryd mor ages I. Switch! Yeah. Okay. Oh god, mynd lawr I fy mwy. Cool. Dwi'n eisiau cool I neud torches. Mae creepers a bob dim yma. Okay, dwi'n gwybod bod fi'n real idiot sy'n cheatio bob munud, ond... Dwi'n mynd I... Paid a deud oedd neb o fi'n cheatio, oce? Wait, so ti'n newid y difficult? Ti'n gallu newid y difficult? Ie, oce. Byd o'ch deud oedd neb. Oce. Okay. So, da ni yn mine cynta ni. Exciting. Woo! Be oedd hwnna wan? Okay, gydw I gorffan mine i'r coal yma. Okay. Dwi'n mynd I chwilio amdan torches. Wait, what? Na redstone torch yma fatha. Be? Di torch normal ddim yn un ffordd o redstone. Beth fel yna, okay. Iawn, so, torch coal, be di'r math? Sut ti'n gael charcoal? Let's go on it. Show description. Use to create, dwi'n boi na. Dim much. Create. Loads on nhw. Damn it, dwi'n sy'n heitio pan mae pobl. Bob dim sy'n mynd yn straight inventory chdi. Gwn I weld faint o dda dim ein ma. Bwbib. Iron. Da ni isio iron. Pam ddim dod a... God damn it. Mae hwnna'n cool. Dwi'n mynd I meinio chydig o ein wan. Sa fi di dod a wood. Dyn wood dwi efo, god 6. Sio mynydd efo bywyd weithia. Dim bywyd normal, yn bywyd Minecraft. Dwi'n gael ddigon o stone I fynd allan o yma ag I wneud furnace yn tu fi. Pam ddim dod o crafting table, dwi'n mor stupid. Oh my god. Dwi seriously na fan yna fan. Oce. Lle nath fi ddod o? Oce, dwi'n meddwl nath fi ddod o fanna. So na I neud fatha... Oh my god.
Dwi literally am probably mynd i gael o hwn Griff, y person sy'n mwydro bob munud. Cos dyna beth dwi'n neud ar y funud, mwydro pen fi off. What? Oh, fyny fyma. No, dwi'n mynd i gyfo wastio chydig o stone fi. Even though dwi'n mynd i gallu iwsio rhan fwy o stone. Oh my god. Dwi seriously newid hynna. I don't torch my wybod. God's sakes, mae gen fi dal anwyd fi. Oedd hwnna'n fail an ar rwan. I probably iwsio chdi go wolfid some point to anyway. Okay, sut dwi'n dod o'n. Dwi'n gofyn yn jumps. Skills a sgiliau. Dwi'n newid fynd y ffordd rong. Skills. Okay, dwi literally mynd i gofo peilio fyny. Okay, dwi just neud boop, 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 boop. There we go. Gallu mine'r bloc. Sa'n fi mine'r bloc na efo flower. Sy'n hynna'n helpu? Yeah, the new pickaxe, a flower. I finally know into fi. Beth pwynt mynd yn ôl dwi heb di cael ddim byd. Hwna was amser hwn. Ok, dwi eisiau just mynd yn ôl crafting table fi. Ok, bydd yn hawl tro nesaf fynd yma. Oh no, dim hwn oedd y creepy dafad. Na, dwi'n am creepy. Dwi dal wondro, seriously not, double crossed-eyed. Oh wait, ydy'r chicken efo cross-eyes? Na, mae'r chicken jyst fydda. Be ydy bywyd? Wel, bywyd ydy punch. Dyna ydy bywyd. Dwi'n ôl yn tŷ rubbish fi. Neu furnace just. Cys da ni'n mynd i'n lleb furnace. O, da ni yn mynd o bond, t'bo. Dim i fatha yn bell iawn Minecraft. Ok, gyd fi grabio ag iawn. Oh, damn it. Dwi jyst yn heitio pan ti'n methu sbintio. Mae'n boring. Boredom at its best i peidio sbintio. Oh my god, dwi literally yn iwsio loads o sgiliau. Skills. What? Boom. Wee. Yay. Pa mor fi eisiau crafting table? Oh yeah, dwi'n cofio hwn. Where's your stone? Yeah, dwi'n sbio rownd, dwi'n dda. Yes, ma'na iron, ma'na coal, ma'na bob dim yma. Dwi'n sbio rownd. Lle mae'r stone? Yeah, imagine i o'n cave. Heb stone. Dyma bob dim arall iawn. Ti'n entro world newydd Minecraft o'n iawn. Ti eisiau gweld cave llawn fatha diamond blocks ag iron blocks ag ol pethau da na fan'na i gyd. A wedyn ti'n gweld
lle mae'r stone? Ti yn stone pickaxe i mainio'r pethau da mae gyd. Wel, dim I gyd. Rhan fwyaf. Lle mae bob dim arall fan? Dwi literally mynd I fod wrtha'n Iron King mewn munud. Yeah. Jump. Yeah. Just about cyrraedd o. Okay. Diwn. Oh, yeah, iron. Okay. Beth sy'n hwnna? Gold! Ti'n serious? Oh my god, mate. Gold! Yn barod? Ddim yn ddod I gold, ddim hynna faint o. Wel, yndi, mae'n ysgu gold apples ag, wel, di'r tools ddim hynna faint o dda, achos maen nhw'n para fatha. Maen nhw'n para fatha. Yr un yn faint o hir mae fatha, yn para fatha yr un yn faint o hir mae sgidiau ffwtbol yn para heb mynd y fudur. Mae'n expectio a diamonds rhywbeth da, ond ti'n bo? Beth sy'n... Oh my god. Wow. Just un gair. Wow. Oh my god. Oh, so diamonds o'n dda, so bydd literally fatha'n sgrichian dros y lle mae gyd. Oh my... Na. Oh my god. Dwi literally fatha... No way. Oh my god, dwi just yn mynd yn... Hynna di'r rheswm plant. Da chi bob tro byth yn jumpio yn mewn I lava. Yeah, life lessons with Griff. Never jump into lava. Yeah, boi fatha, be na ti ddeud? A ti'n gweld yn jumpio mewn I lava. A dwi fatha, ti serious? Okay. Oh my god, dwi literally noob yn hwnna. Dwi yn noob. Noob ydi boi sy'n ma'n gwybod dim byd am Minecraft. Doop. Okay, there you go. Mewn i'r cwytan ma. Dwi dal ddim gael axe. Lol. Beth sy'n hwnna? Beth sy'n hwnna? Mae'n cefn hwnna. Wow. Peidiwch a byth gael hopes chi fyny os da chi jyst yn gweld twnal yma. Dwi ffeindio allan yna'r ffordd anodd. Dwi dal I ddweud. Meini y coedan jyst mor anodd. Wel, dwi'n anodd, mis o dda. Cymryd ages. Dwi wedi gorffen hwnna wan. Job done, well done. Job is done. Very, very good. Very, very good. £1 for each. Os da rwy'n watch X Factor yn hwnna, mynd I dda ar y funud ynddi. Os da chi'n dweud, ti'n licio X Factor, mae'n canu yn efo. Fytha, mae canu I hogia hefyd. Cos o fi, os da chi'n gwybod o'n yn Rhos yn Si, wrth ymyl Llandudno a Conwy, mae yna rhyw restaurants ma ar enw Hickories, so oedd yn really nice. A wedyn, oedden ni yna, a wedyn, oedd fatha'n penblwydd dad fi, a wedyn, dwi'n meddwl penblwydd, na, penblwydd pwy oedd o? Dwi ddim hofio. Dwi'n meddwl yn chwaer fi? Dwi'n meddwl siŵr, anyway. Oedden ni yna, wedyn, oedd y boi yn dweud,
Did you bring somebody to celebrate their birthday? Wedyn mam fatha, o ia. A wedyn, they were going home to watch X Factor now. Wedyn, oedd y boi fatha, wedyn oedd y boi yn dweud fatha, oh thank God I'm working late tonight. So wedyn, o fi just fatha, oh my God. Oedd that, pwy sy'n licio X Factor? Bon nain fi, yn mis. Deud wrth fi yn y comments os da chi efo miserable nain a deud pam. O, hwnna'n beast rhan. Yeah, miserable nans. Okay. O, fi'n dechrau meddwl hwnna fe scary sheep one, ond... Nope. Okay. Okay. Dwi'n mynd ar fwt ma efo fi, wan, cos... Dwi'n bo. Hwn di'r tro ola, dyn ni'n mynd yna gona. Gobeithio dde, os dwi'n marw yn y byd. Gobeithio bod ni'n ffeindio digon iron i wneud iron pick, iron armor, pethau neis yna gyd. Y rewards am chwarae Minecraft yn dda. Yn lle, fatha, award gan y Queen yn real life, os ti'n fatha neud rhywbeth yn y World War II neu rhywbeth hwnna, ti sy'n cael pethau neis fatha diamonds yn Minecraft. Whoop. Jump succeeded. Okay, dwi efo crafting table fi yma. Dwi'n mynd I hel lot o iron. Gyda fi just wneud hwn yn fama. Dwi'n mynd i'r lle ola fa. Oh yes, iron. Iron, mate. Nope. Oh. Hwnna sneaky one. Oedd yr iron fatha, can you please have that iron to burn it to just take the mick out of you? Wedyn oedd no. You should never take the mick out of Griff Gwych. Bydwn, wait, find your gold efo. Stone. Damn it! Dwi'n ei wast your gold. Okay, I'm gonna call them out. Call neis de. Gael ei sboilio fo call dwi de. Okay, just mynd lawr fa ma. Be sy'n... O ia, hwn oedd y ffordd nath fi fynd. A nath fi fynd i'r ravine huge na. Yay, dyn ni yma. We were... Be oedd yna hwn? Okay, so rhywbeth yma ma. Gobeithio ddim. Na gobeithio bydd na. Dim gobeithio ddim, God sakes. Nath yna ddechrau mewn. Dwi literally ar yr edge rhan. No. Yeah. No! Damn it!